Lungdam ei. Lungdam ei, na na tu a le. Khai le Topa kammal i thubulphuh khatvei sim kik ni. Samuel Masa a lian 9 a neu 5-na. Samuel Masa a lian 9 a neu 5-na. Zuf gam a tun uh ciangin Saul in amah tawh a om a nasempa kiangah, "Hong pai in, ciah kik ni. Tua hi kei leh ka pa in late ngaihsun nawn loin eite hong lunghimawh zawkha ding hi," a ci hi. I vekpi in ah hong zui zel unla. Samuel Masa lian 9. I vekpi in ah a ngaih deuh in ah Samuel Masa lian 9 a neu 5. Malaysia gam a tun uh ciangin Zomite in a mipihte kiangah, "Hong pai un, Topa kiangah ciah kik ni. Tua hi kei leh i pa Pasian in thuphate ngaihsun nawn loin eite hong lunghimawh zawkha ding hi," a ci hi. Khut bengin a kipsak ziahziah ni. Tutung Topa thupha tawh hun zangkhawm kha eih manin ah nakpi takin ah hampha kisa ing. Zanhal in ah Pasian in a lunghimawh penpen i kha hi cih tua i gen hi a. Zanni ciangin ah Absalom bangin Pasian lehdo in taisanin ama lungtang nat nadingin na gamta thang, aman hong lunghimawh veve, hong lainat veve, hong samkik veve hi ci-in ah zan nitakin ah gen khin hi hang. Tuni tak le a tawpna adingin ah Topa in ah kuate lunghimawh deuh se hiam cih tua tuzan in ah tha la khawm in ah zanni le zanhalate dan in ah mitang in ah kisam nawn loin tukum i sen kum thak pen January kha zong hong hi in ah 2020 adingin i anpal kha zong ahih manin ah tunin Zomi khawmpi ni thum sung i pai buang in ah 2020 aitang dingin ah tuzan in ah i sim Pasian kammal le i zak thute tungtawnin eima ciat i vekpi in ki-apkhopna tuzan a nei dingin ah ngaihsutna nei hi hang. Pasian in ah kuate lunghimawh deuh hiam cihte sungah nambat khatna ah ama kiangah a lungkhamna, a haksatna, a vaite, a ko mite pen Topa lunghimawh deuh hi. Johan a lian 11 a neu 3, Luka a lian 7 a neu 1 panin ah 10-na i et ciang i Topa Jesu mi khempeuh adingin hong pai hi napi in inn khempeuh bangkim zo lo a, leitunga a mawh teng, a tavai teng, a lungkham teng adingah hong pai hi napi in pumpi tawh om lai ahih manin inn khempeuh lutkim zo lo a, kuate inn ah va lut a, kuate va delh a, kuate kiangah lim le na lamdang va bawl hiam cih leh ama kiangah a ko mite kiangah i Topa Jesu va pai in ah lim le na lamdang va bawl cih kimu hi. Lazarus si dingin ah a cinat laitakin a sanggamnu Mary le Martha in ah Jesu va ko in ah, Topa aw, na lawmpa a cina hi, si dektak hi, hong ve in, ci-in ah va ko hi. Galkap mangpa, galkap bupa nasempa a cinat laitakin ah, galkap bupa in ah a nasemte sawl in ah, Topa aw, galkap bupa nasempa a cina in gim mahmah ahih manin nong damsak nadingin ah kong ngen hi, ci-in ah Topa Jesu kiangah a haksatna a va kote pen pai baih ta leh, pai hak ta leh, Jesu in nusia lo, awlmawh loin om loin, a pai hunhunin a vaite a lemsak Topa Jesu hi. Halleluiah. Tua mah bangin tun i Kawlgam in ah budget nei hi. Lotdaw panin ah budget zek uh hi. I Kawlgam budget pen Kawlgam khempeuh ading ahi hangin ah i ngah dan kibang lo, i hamphat dan kibang lo mawk hi. Bang hanga Kawlgam budget pen, hih lai-a Kawlgam budget pen mi khempeuh ading hi napi-in khua khat le khua khat i ngah dan, i hamphatpih dan kibang lo hiam cih leh, a siau kikeuh lo om ahi ve. A va phuphu mah om ahi ve. A va siausiau mah om ahi ve. Zuma a va dakdak mah om ahi ve. Tua hi ciangah i tel dingah i Kawlgam budget pen a zawng penpenten zong a ngah hi tuan lo. A kisam lo tengin zong a tan hi tuan lo. Kuaten ngah deuh se hiam cih leh, a va phuphu, a va koko, a va siausiaute mah in ngah mawk hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah ka liamma hangin damna hong pia ing, deidan nei lo. Ka zawngkhalna hangin hauhna hong pia ing, deidan nei lo. Ka sisan hangin mawhmaina hong pia ing, deidan nei lo napi-in kuaten ngah deuh se ding hiam cih leh, a kokoten ngah ding hi. Amen. Amen. A haksatna a va ko zaw deuhte mah, Topa kiangah siau lua a khemun zaw deuhte mah in hong ngah pha deuh se mawk hi. Zan ni Sia Enpi in ah chairman a sep lai-in ah bang gen hiam cih leh, nungkumin hih lai-a a lamlamte ka et teh tun a om nawn lo tampi om ci hi. Thu ngenngente, a lamlamte, Pasian tawh a kihohote, a haksatna a va gengente mah Topa lunghimawh zaw deuh veve hi. Ko pen ka nasepna gamlai khuathak hi-in ah, ka sep tungin ah ka pawlpi inn 30 khawng pha hi ven. Kawl ang lal sansan in antan thunget sima Kawl ah lal zawh nading ci mawk uh ahih ciang a lal cianga lah i hehta zaw a lungdam koh kul zel. Ka pawlpi pen damdama kiam, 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 kiam in tun a lang kiam ta in ah, a sawt loin ka lawhcin leh pawlpi bei ding dan hi-in ah, ka khua uh pen tawm mahmah ahih cianga, sang naupang pen tal lang pana tal li dong suhsuh pawng kua pha. Tua pen khan khat hi lo, tal lang pana tal li dong. Ahi hanga ka theih khat pen bang hiam cih leh, sang naupang tawm tawh kisai lo, a tam tawh kisai lo, naingandaw budget, Kawlgam budget pen a phu zoten ngah hi mawk ahih cianga, phut kul hi, siauh kul hi, gen kul hi, ci-in ah i MP te mah mual le suanin nei-in, a inn ah va pai-in, va gengen, ka va gengen uh leh, a siausiaute mah in ngah i cih bangin a lamdangpi ah 2017 lai-in ah Tedim gambup ah mulatan paka khat bekbek a kipia pen ko gamlai khuathakte in ngah mawk in ah. Amen. A sang hong dingah Tedim pana AD pang pai. Ko zong sang hong ding eih teh, Ochozi mu pang pai ding eih teh ci, ka sang naupang teng uh uniform tawh kithawisak zihziah. A mai-ah tusak phingpheng. Ahi lai-ah sang hong dingte tun nading bawl, khuanu khuapa teng dimtaka tu meuhmeuh. Dim mau ngei a phacia bel bang hiam thei lo. Tua le AD pa hong din toh cianga, na sang naupang uh hi teng maw hong ci masa pen ahi ve. Hi lo cih ding la zuau hi maw ka hih cianga, hi mah, hi teng hi. A dang om nawn lo maw? Om nawn lo. Tan lang pana tan li hi teng maw? He. Tua le hong sim phei le kua pha ahih ciang, Tedim a AD pa in ah bang hong gen hiam cih leh, na sang ngah uh la hong lungdampih ing e, piaktak kei taktak uh ci e hong ci. Aman piaktak hong sak loh hanga a ngenngen a va siausiaute in ngah ahi ve. Amen. A talkolh zaw deuh leh a Mangpau theihte ngah hi tuan lo. Hai litlit ta leh a siausiaute in ngah. Tuate mah Topa lunghimawh hi. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, i biakpiakna mun a kibat hang i thupha ngah kibang lo. I hun bei a kibat hang i maipha ngah dan kibang lo. Bang hang hiam cih leh, kisam lo hi lo napi in siause lo a pi ke hai-a a tutu om in, kangphelh banga a siau daidai om ahih cianga, i maipha ngah dan kibang lo ahih manin, Topa Jesu in ah kuate lunghimawh hiam cih leh a siausiau, a kokote mah lunghimawh hi. Halleluiah. Tun ko bang pen sangsia khatkhat ah hong tung mawk in ah, sangsia bekbek tun nga pha, sang naupang kua. Leitung bup a sang hoih pen in teh ka ci ahi ve. Ka sangsiate kiang bang uh ah, sang kah zong kul kei e, sang naupangte na vakna peuhpeuh ah nih ta len lengleng leu cin hi lel in teh. Tua ahih manin ute naute, tuni-in ah basap na piak veve, na hun bei a kibang veve. Pawlkhatte bangin ah i pute khong sum bang piak lawh, ahih kei leh na boss-te kiang pana sum bang hong kat zawzen, na sup lawh, na baih lawh veve pen tuzanin Pasian in lunghimawhna na tungah hong tun theih nadingin na haksatnate koko ta in. Amen. Amen. Koko leng a kote kiangah Jesu pai hi. A pai hak hang a tun peuhpeuhte a vai lemsak lel hi. Si khin zawzen ta leh a tun cianga hingsak thei lel hi. Nungkum sawnin ah hih lai-ah keimah kong ding a, tua lai-ah ka tel pen bang hiam cih leh, i UN vaite kikhak ahih manin, Aussie panin ah i Pu Zo Khupte khawng hong lunghimawh in, Zokhaite hong lunghimawh in ah hong pai in ah zum ah hong gensak in, tua lai-in zong Pu Zokhai in hih lai-ah thu hong gen pen bang gen hiam cih leh, hih zum vai pen i kilunghimawh hang ko sep thei om kei in, thu na ngen ngen leng Topa'n sem thei hi ci-in ah, tua lai-ah pen i UN pen Lazarus bangah a si ahi ve. Ahi hangah Zomite pen kikoko mawk ahih ciangah Topa'n hingsak zel hi. Halleluiah. I Delhi lamate zong nunglam in ah a UN vai uh a sitcip hi in ah, nungkum ciangin ah a vekpi un ah amau zong a khatveina Zomi bup crusade bawl in ah hong sam in ah va pai hi. Tua lai mah ah zong Pasian kammal tawh tha la-in Zomi bup teng khempeuh kikawi-in thu ngenin, pastor teng kilenin thu kingen khawm a, tua Delhi ka pai khit teh Aussie pai in ah, Aussie ka om laitakin Delhi panin ah, Sia aw, i Zomi crusade khit ciangin i Zoom-te hong kihong kik a, tukum sung bekbek 15 leng hi, ci mawk ahi ve. Tua mah bangin nungkum in ah zong hih lai-ah i siapa Sia Pau Khai in ah Zomi crusade hong makaih a, tua laitakin US pan kei zong live ah na na enin na na ngai in ah, tua laitakah i lungkhamna pen Zomi bup i kiko takteh, Pasian i koh takteh, siauh lua i khiat takteh, ute naute, tua khit teh i Zoom-te a kihon banah tun i ZAM President hih lai-ah i Sia Khup bangin nung in ah Mikangte hong pai in ah UN letmat pen hong hawm kik ding hi ung ci-in ah kamciam hong pia hi cih pen ka bil panin ah gen ahih manin, Lazarus a thosak thei Topa in ah na khempeuh sem thei hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah ka UN si khin, ka vaite si khin, ka cianmaizite, siavuante letmiau ta, ka vaisah lua hi kei, ute naute. Jesu in ama kiangah a kiko thu pen a khingin koih lo a, a sem teitei, a lunghimawh tawntung i Topa hi. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, tuzanin dente thu i nget ciangin na vai, na haksatna penpen i Topa ko ding hi hang. Lazarus innkuan a nasem pan tuzanin na sem ding hi. Na vaite ko ding hi teh, i Topa kiangah siauh lua khia ding hi hang. Topa aw, 2020 sungin a sisa ka Lazarus, a sisa ka cianmazi, a sisa ka zumvaite, a sisa ka sipuaite hong hing kiksak in, ci-in Mary le Martha bangin a ko mite tungah tu tungin ah Topa vangliatna hong kilang ding hi. Halleluiah. Tua dana i koh ciang leuleu ah pen lup thunget tawh vai hong veng lo ding hi. I lup thunget tawh vai hong veng lo ding hi. Koh koh kul hi. Gen gen kul hi. Mi pawlkhat tenah thungen ngente pen upna neu teng hi. Um zo lo ahih cianga a ngen ngen uh hi, a ci om hi. Lai Siangtho in tua dana hong hilh lo a, Topa Jesu mahmah in zong bang hong ci hiam cih leh, thukhen mang gilopa kiangah nupi khat pen tumawh ommawh in a thukhensak dingin va pai thethu ahih manin, a tawpna ciangin thukhen mangpa in a thute a manin khensak hi, a cih bangin, i thute pen Pasian kiangah tuzana khatvei i koh tawh veng lo dinga, ko tawntung ding, siau thapai ding, hopihpih ding. Amen. Amen. Sia Kam Hau bangin dawiveite zong paupau hi ven, Kha Siangtho neite paupau mah lo dia ci. Sangsiam mahmah kai ve. Dawiveite zong paupau ahih manin ei Kha Siangtho neite zong pen i omna munmunah phunphun mai ding. Siauh lua khiakhia mai ding. Amen. kamtuam khawng tawh paupau lel ding e. Halleluiah. Kei bang nuam ka sak mahmah pen Kawl pana Tedim cycle tawh kah dingin, khua pha ding, ka cycle hoih ding, kei ngap tawk taka pai dingin, kamtuama pau toto ding, tua pen nuam cihtaka nuamsa ka hi ve. Tua ahih manin ute naute, Jesu hopih ding, i vaite ko ding, i haksatna pulak ding. Amen. Na pakan sawp kawma phunphun lel ding, paupau lel ding. Mi na hai hong sak hang phamawh lo, Lazarus hing kik ding hi. Halleluiah. Lazarus pen hing kik ding hi. Sia Khai Suan in ah, kamtuam khawng bel up loh lamin tuat leng up loh theih mah hi. Kei bang ka sungnu kamtuama a paute a dang om lo, tenep thep lep ci. Ka sungnu hong pai thu ngetsak in ci leng tenep thep lep. Ka tate thupha hong piaksak in ci leng tenep thep lep. Ka khualzin nading thu ngetsak in ci leng tenep thep lep. A veka tua tawh bei. Ko Tedim seksiante laka bel ka cin mahmah uh pen kua le kua hiam cihleh, Phaiza a Sia Awn Suan le Sia Pum Na Ngai hi na. Sia Awn Suan a la, a kha la pen khuang kinawh ta leh, kidam ta leh, ama a a taimin kilaih lo, a disai, a disai ci. Sia Pum nang kha la leuleu cianga ei pau a sa maw kai ve. Kha la ei pau a sa. Sia Pum nang in kha la sak cianga maih manin, hei, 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 Pasian pau, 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 a phat lote pulsih khansih ding hi ei ci maw. A tuaizak cianga bel a kipulsih nuam dihdih lo ai cia kilawh loh phamawh. Seksian khawmpi khawng a bel Sia Pum nang in kha la hong sak nak le bel uh to lo tawh kisai lo a lam pian kul ai ve. Bang hang hiam cih leh lam lo teng pulsih khansih ding ci maw gai cianga kilau mahmah. A taktak a ci lehang, Topa Pasian aw, ka zu-en vaite, ka cidamnate, ka kawng ka kalte, ka gilpite ci ta kei lecin. Oh, sharabarabarabara. A kithei lo na aw a gin hang, vasa buk sunga an dua aw ging lo a, a kamka nangawn a thei Topa hi. Amen. Taxi na zuih teh, na mai-a ten hawlhawl ve, a nunga nang phunphun ve teh. Topa aw, ka Lazarus uh gim lua ei. Topa aw, ka nasempa a cina ei, na lawmpa a cina ei, ong ve o, ong pai o. Nang phunphun phunphun ding. Amen. Bang hang hiam cih leh i Topa pen a kikote a lunghimawh khial lo Topa hi. Ei bel thupha i deih hang a koh ding nangawn ut pha lo se zen hi ang e. Tedim Sakol lama khulseih ka bawl lai uh a Sia Thawnte tawh ko mi 11 pha zingsang sima biakinn ah pai zing thu ngen ding. Tua leh ko lakah a uham penpen biakinn pai nuam ngei lo, lupna lum velval den ke, an ne leng la tawp baih tuan lo. Tua leh kei zong en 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 ah, kal khat a cin cianga kei zong ka lungduaina bei ahih cianga kawk pah. Nang ei teng lakah a ham penpen, biakinn la pai nuam lo, thu la ngen nuam lo, nang bang hiang pai ka cih leh, amah kei sang na lungduai zaw in aman aw nem tong dawng in, Sia Mung, hong tua ci hopih gaga sam lo ding ahi ve. Ei teng lakah ei a u pen ei cianga khatlawhna tul lo ding kidah in Pasian aw kingai ahi ve hong ci. Na za na ka cih leh za nai lo ci. Za kei mah ni teh. Thopuan nuai-ah Pasian aw za cih bang om lo. Lupna tungah Pasian aw za cih bang om lo. Tua ahih manin Pasian in nasep ding a lunggulhte in Mary le Martha bangin ah Jesu kiangah kikoko ta hen. Amen. Tua manin ah tu zanah i tel dingin Topa in kuate lunghimawh hiam cih leh a kokote lunghimawh hi. Amen. Amen. I telkhialh loh ding khat kong gen beh nop ah, tua danah i haksatna Topa i koh ciangin Topa in i thambel a dim dong na sem nai lo ahi. Tua sungah a lungkia tampi tak om ahi. Topa in ka thungetna hong dawng lo, Topa in hong sem lo, Topa hong pai lo a ci pawlkhat om hi. Hong pai lo ding hi lo. Thambel dim nai lo na thungetna pen. Na khitui pen thambel dim nai lo. Tua thambel a dim dong na ngen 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 ding, ko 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 ding, siauh lua khia khia ding. A thambel dim ciangin lenggah tui hong piang ding hi. Halleluiah. Sanggamte, tua lian na nuntakpih lecin tukum sungin Topa vangliatna khat teitei teci pang ding hiam? I telnop dingin ah ka tuahkhak khat hong gen leng, ka paina tampi tak ei hong ka gensa hi in ah, Tahan ka tun cil lai uh a ka huang uh a dawi om pen a tungah sam ka metkhak ciangin ah ka samzang kia teng zadah lo mahmah uh ahih manin tukum sung na innkuan lak uh ah khat teitei hong that nung cih pen dawite in hong gen hi. Tua kipanin ah ka lawmnu pen siluang natna vei pah ziahziah in ah, kha bangzah vei hiam cih leh kha 6 sung tawntung siluang natna vei hi. A guh le a vun bek cian in ah, siavuan siamah mai upmawh teng pai, dam thei lo. A tawpna ciangin ah thungen, khatvei thunget a dam lo, nihvei thungen dam lo. A tawpna ciangin khensatna pia in ah, zan khat in ah nai 1 ta thungen ding ci-in ah khensatna koih hi uh. Zan ka khat lo ciangin ah tho in ah nai en pah in ah, Topa aw, dawite cih manin bang hang ka zi si ding hiam? Kei dawi neihsa hi lo, ka zi ka ta dawi khut sungah ap lo. Nang ci ahih leh tuzan ka innkuan uh ah si ding phamawh kei. Ahi hang bang hangin ah dawite cih manin ka zi si ding hiam ci-in zan khat in ah nai 1 ta thu ngenin ka khitui pen ute naute kikhol leh hai khat sang a tawm zaw lo baw ding hi. Zan simin ah tak kelhkelh in ah kia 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 a, kha nih kha thum a cinteh Topa theih loh nasempa ka hi mai tam cih khawng, ka nasepna teng Pasian telpih lo ahi tam. Hih zah a khitui luang vangliatna mu nai lo. Hih zah a thu kingen hi aw cih ding om lo. Tua laitakin ah Topa Kha Siangtho in hong telsak pen, ka ta aw, lungkia ken. Luang saksak lai in a thambel dim ciangin lenggah tui na dawn ding ci hi ve. Halleluiah. Tua ahih manin Malaysia om ka mi ka sate, na khitui tampi tak luang khin mah inteh. Topa in kei hong tel lo hiam? Amah ka phatna khua-ul luangte Pasian in hong ciaptehsak lo hiam? Ci kha niteh. Nang mahmah zong antang zelin, nang le nang zong hawmthawh nawn loin Topa ngaklah kha niteh. Ahi hang Mary le Martha i a deih laitakin Jesu a tun loh hang a tun peuhpeuhte a vailemsak hi. Na khua-ul luangte uh luang suaksuak lai henla, Topa phatin na khua-ulte uh na luangluang lai henla, Topa mai-ah na khituite uh na tolhtolh lai henla. lungkia lo takin na luangsaksak lelleng, i thambel dim ciangin i Topa nasep kipan ding hi. Halleluiah. Tua pen a masa a i kithapiak nop le i kivaikhak nop ahi hi. A nihna ah Topa Jesu in ah kuate lunghimawh hiam cih leh a awng awngte lunghimawh hi. Na gei-ate na hopih o, a lusute hi kei na cihsak o. Na gei-ate na hopih lai o, pi ke haihaite zong hi kei na cihsak lai o. Khatvei na hopih lai o, phone mekmekte zong hi kei na cihsak o. Jesu in ah kuate lunghimawh hiam cih leh a awng awngte lunghimawh Jesu hi. Khatvei awng ngeingai dih ni ei. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Amen. Mate a lian 15 a neu 22. Marku a lian 10 a neu 46. A awng awngte a lunghimawh Jesu hi. Halleluiah. Leitungah biakna tawh kisai in ah a khangto penpen gam a kituat ciangin Korea ten ah ngah hi. Korea te pen 1971 lai-in leitunga gam zawng lakah amau kihel lai hi. Zawn cihtaka zawng gamlaka singhawng khawng ne uh hi. Ei Zomite bel singhawng ne nai lo in ah i kial tun ciangin haliam peuh, mai peuh, kawkai peuh, bal peuh ne hanga Korea te bel a haksat lai-un singhawng ne uh hi. Tua pen Japan gal lai hi loin 71 lai-in ah leitungah gam zawng lakah Korea te kihel lai hi. Ahi zongin tu lianin ci leng leitung gamhau gam 10 lakah Korea kihel leuleu hi. Bang hangin ah tu kikalin gam zawng panah gamhau tung thei hiam cih leh Korea te pen Pasian mai-ah awng awng hi ci-in kiciamteh hi. Amen. Amen. Malaysia Zomite zong a awng awngin hong kiciamteh ta hen. Halleluiah. I vengvenga biakinn gei-a Malaysia tenah hihte pen Zomite hi-a biakna pia le uh a awng na mi cih pen hong ciaptehna uh hi ta hen. Halleluiah. Korea tenah thu a nget ciangah awng ci mawk ahi. A aw neih zah a awng. Ei bel kipumkhatna dana no tengin na lungsim sungah na ngen unla ken a gingkhia nong ngen ning. Lungsim sungah ngen hiam, lungsim vak hiam thei lo. A mai-a pan Topa Pasian aw a cihte vak pah ziahziah. KLCC lama pai tawh a vengveng a vak zangzangin a mai-a pan Topa Jesu min suangin a cihte lai-a hu lungtang teng cian. Amen. Korea tenah thu a ngetteh a aw neih zahin a awng hi. Research bawl tenah bang hangah no thu na nget uh teh awng phadeuh se na uh hiam ci-a a dot leh Lai Siangtho sungah nakpi takin Topa ka galsapa ci ahih manin nakpi takin ka sam uh hi. Amen. Amen. Lungsim a thei Topa. Himah, himah, nui ken hi mah. Ahi hang lungsim i theih hang hong paukhiat kei leh i piak loh thu tam mahmah ei. I inn ah lengla khat hong pai, amah bangmah pau nai lo. Hih nu bel sum leitawi nuam hi ngelngel maw? A lungsim thei. Ahi hang pau loin ciah leh kua in sum leitawi pia na hi vua? Pau mah a kul ahi ve. Amen. Ei thunget thadah pawl in bel ka lungsim tawngah ka ngaihsutte zong sit loin hong pia hi a ci bang bulphuh zaza. A pau tektek. Ahi hangah sen khat om lai. A lungsim thei. Hong pau kei leh sum leitawi pia nai lo. Hong pau, ngaihsunsun in pia. Ahi hang a pau bek hi lo dingin hong suah phetin hong kap phei henla, hong awng phei kei mawk leh bel ngaihsut kul lo, direct a pia. Khut beng dih ni ei tua. Amen. Tua ahih manin Zomite zong Pasian mai-ah a awngte hi ta hen. A kikote hi ta hen. Zomite thawmgingte ngaih ta hen. Thawmging a cih bekbek pen Lai Siangtho sungah Syria galte tai zen ahi ve. Biakpiakna pia thawmging nei zo lote pawl bel na lamdang piang kenteh. A thawm khat mah om ding. Kheging khat mah kiza ding. Tumging khat mah kiza ding. Gamlum pian ding. Tua pen Syria galte pen taitai hi mawk ahi ve. Amen. Upa pawlkhat in bel tua zadah mahmah hi ve. Songbok hi zah kiza khin tai lo hiam ci pahpah. Mikang gam ah zong biakinn hawm a cih teng pen i et ciangah koi teng hiam cih leh a thawmging nei lo teng, dai dide zan siangtho teng, a daidai dih a Topan gel ahi ve. Hillsong ah, Hillsongte biakinn Sydney ah ka va kikhop leh amau zong ei zahzah mah kikhop khat a kikhawm in, Nipi ni pen nga vei kikhawm uh ahi ve. Nga vei kikhawm in biakpiakna pia, a mante a pua an ne uh, lut kik pah. Kikhawmkhawm kei, sumpi dongdong kei. A tua a sumpi don nang zong thu ngen cih zong om kei e, sumpi bawm khan paipai pong mawk ve aw. Tua kilehleh kei mawk ahi ve, laika dana. Sumpi bawm pen kileh saksak in. Tua lai-ah amau lah Pasian phat diang ziahziah, Pasian thu gen kei en lah, a tua taktak lah ei zong va sung lut lo liang lo ei cianga, khuadak dak in ah songbok bangzah om hiam cih khawng peuh en en in ah, ka et ciangah hih lai-ah a kikhai bekbek pen, tun ei-a pen i kawm ci leng maw? Hih lai-ah li kikhai ahi ve. Hillsong ta pen 25 kikhai hi lamah. Ka sim tektek hi e. 25. Hih lamah 25. Ahi lai-ah dim phingpheng. A nungah pia, a pangah pia. A mai-ah kuang khat koih in ah, pat hualsa a koih in, tua pen beng a masa ten tua lai in ah bil a thuah lianlian. A i pen a gina ging e. Beng a masa ten a pat thuah, a masa lo ten lakhia. A tuate pen khuaipilal bangah khangno teng dim maihmaih kei. Ahi hanga a pianu khawng tawh tua tingte tingte pawl pen hawm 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 in pitek putek teng bek cian ahi ve. Ute naute, tu zanin biakpiakna na piak a Pasian tawh na kizop teh a aw ngawngte mah Topa lunghimawh hi. Amen. Amen. Jesu pen Jericho ah hong pai. Jesu Jericho ah pai. A nungzui teng zong kitopa neisak a um luailuai. Tua leh lamnawl pana Bartimai awng ta. Nazareth mi Jesu, kei hong damsak in. Ot cih takah a ot pen Jesu in paisan hi. Tua leh a nungzuite khat kileh in Bartimai kiangah awng awng nawn ken. Jesu pai khinta, awng awng nawn ken a cih pen amah dam nai lo ahih cianga awng teitei. Nazareth mi Jesu aw, kei hong damsak in, a ot teitei takteh a aw ngawng khat a om ciangin Jesu pen paisuak thei lo a a kihei hi. Halleluiah. Ei teng awng awng peuhmah leng i zumte paisuak thei lo. Hong kileh ding hi. Amen. Amen. Awng awng leng Jesu pen a paisuak ding kimlai pen a ki-awtawt ten lunghimawh ahih manin kileh kik hi. Halleluiah. Tuni-in Jesu hong paisan ding sak ken. Awng awng lecin hong kileh ding hi. Amen. Na natna hong damsak dingah, na haksatna khempeuh hong vengsak ding hi. Kanaan numeinu bang bel, ken hih Kanaan numeinu pen khat veivei lah hai cih taksa ka hi ve. Jesu aw, ka tanu hong damsak in, a cih teh a nungzuite gen hi lo, Bartimai bel a nungzuite gen hi. Ahi hangah Kanaan numei pen a Jesu tektek mah in bang ci mawk hiam cih leh, tate an pia ding a hong pai hi. Tate an nek ding pen uite kipia kenteh. Hih lian a bel Kanaan numeinu hi leng nak khawl pha mahmah ding ka hi. Jesu gengen loh. Ei nupi antangte zong upate khat in hong gensia kha leh i antan khawl hel hi veng. Kawlbem ah nupa khat bel na sia ka sak, Kanaan numeinu tawh kibang. Lam le amau la na vak lo lawmlawm lo ahih ciangah pulpit ut zaw lai in ah, mitsit kawm ah zantai kei ahih ciangah pulpit tungah siata dingah datbu kikoih khawng sui pai in kitamsak neinai kei ahih ciangah a pawlpite in ah, note gel pen na lam uhte zong lam phamawh kei in, pulpit hong neh kei un, ci ta leh amau phamawh sase loin lam teitei in, tua pen Kanaan numeinu ahi ve. Ei bel khat in hong gensia leh, hoh nong gensiat vial uh mai kum ah makai ka sep nawn ding. Amau phuai in nong tua ci gensiat vang mai kum te amau phuai kahsak ding. Ei phuai khawl phot ding. Tuate Topa nasepna kilang ngei lo. Bang, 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 aw na za zongin na zakna tungah kinga kenla ki-awng teitei ta hen. Amen. Amen. Zakna a kinga peuhmah in na lamdang mu ngei lo. Khatvei na ciamteh lai uh, zakna tungah kinga peuhmah in na lamdang mu ngei lo. Kei zong speaker ka sep cil lai-a hong kho masa pen Sia Thawng No hi pai ve. Lai hong khak, Thang Lam Mung aw, mite buai ngah napi a, pawlpi nei lo tampi a om lai-in, nang ni khat zong Lai Siangtho sang kah lo a, Pasian thu na gengen zumhuai lo mahmah na na khawl in, a nuai-ah hong deihsak na pa Zop Thawng No. A tua pen nu ei, kei hong deihsak pen pa in tua banga hong cih, khul sayo ka bawl nawn ding ci leng, na mai uh hong ding lo ding ka hi. Zakna tungah kinga lo ding. Awng ding. Amen. Amen. Kei zong laikhak suk pah. Kei hong kisapna awging nang hong zakpih loh na hih manin kong mang zo kei hi. A nuai-ah hong mang zo lo na tapa Thang Lam Mung. Lai kikhak pah ziazia. A yanga kei pen zakna tungah kinga lo. Tun zong Sia Thang Lam Mung tua ci, tua ci, tua ci om ve. A yang Jesu mai-ah awng teitei ding. Amen. Awng teitei ka hih cianga hong khopa in tun hong ne thei ta. Nunga bang khatvei zan hang sam hong paipak dih o. A bang a zan kim zan khanga ci ka va pai leh Reverend puan khat hong pia pong mawk. A kei a Reverend cih lai lo hi a puan bang dih a ka cih leh kem pongpong lecin ni khat nite na deih hun om inteh ci, tun ken a puan nei ta. Khat veivei ka inn ah ka cimte silh za. Khat vei Facebook pan hong lawn ning maw? A yang lenglang pai kha le ci suah za. A puan om khin. Bang hang hiam cih leh zakna tungah a kinga peuhmah pen gualzo ngei lo. Tu zanin Topan kuate lunghimawh hiam cih leh bang, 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 bang zata leh a kiko teiteite, a awng teiteite. Amen. Jesu in ah tate an piak ding uiteng pia kei ning a cih teh, Kanaan numeinu upna bangzah na hiam ci-a a mi tate hi zen ahi ve. No tun gensiatna khat hong om leh pawl phual lanlan maw? Na mi ta kah thei lo. Na mi ta kah thei lo. Hei hai geuh mahmah. Eite kimuang kei mawk. A tawpnate innkuan khat pawlpi khat hi kei mai ding dan ahi. Ei oh ka thah. Ei senior pastor. I zi a sisiten. Tua ciang ci ni. Zing ciang an hong an nek ding om lai ahi teh. Zakna pen om ding e, om ding e. Na pawlpi gengen lo, na innkuan pan zong om hi ven. Na innkuan a te pawl tai lo napi cin bang hang na pawlpi a te taipih se. Ei lungtang Kanaan numei nun pai leh amah zong Muslim suak ngel lo dia. A gensia pen upate lo, Jesu. Pawl tai lopi Kanaan numei. Kiko teitei. Awng teitei. Amen. Kanaan numeinu bel Zomite le bel Jesu a kihelna biakna limlim kipa nawn veih maw a ci. Kanaan numeinu in tua ci lopi. Hi lua ei Topa, thauhkhan. Aw na zak teh, sel kenla thauhkhan mengmeng lecin veng baih mahmah hi ei. Amen. Kei bang nunga Messenger pana khatin hong hopih, Sia Mung aw, Topa in hong zangsa mahmah ing, hong lungdampih mahmah ing. Ahi zongin hun na zat teh na aw khauh lua. Tawmkhat nem lai deuh leng deihsak ing, hong ci. Sel kha leng paipai ding ahih cianga kei zong, nang sang kei le kei kitheihna a gina kei kisa zong ka cih le kang lian. Tu dong hong khak nawn lo. Thauhkhan mengmeng leng vai veng baih e. Amen na ci uang no na tua ci lo pi uh. Pawlpi khat a party nih le thum om. Khatte worship pai le a dangte Pasian thei lo bang. Amau hun tun tella so cihtaka so kei. Hi lo. Zakna limlim pen tunin na zakiat nang hi kei henla. Awng teitei lecin na lamdang hong piang ding hi. Wow! Wow! Khut bengin a kipsak ziahziah ne guai. Korea-te pen awng awng hi ci mawk ahi. A thungetna mualte bang uh a pen gamkang bangin a aw a hualpi in pai hi. Tua manin ah leitung bupah Korea gamah biakna, Khristian biakna lakah pawl lian penpen teng om ahi ve. AG ci leng leitung bupah a lian pen Korea ah zong kichua teng guk. Pawlpi mi teng guk. Malaysia tung le pawl tam kisuah ngel ve tua. A tua laka sia sem thei lo om lo hi kei ve aw. A senior pastor thei lo a om, a om loh mana a kiphual lo hi lo. A awngawngte pen Topa lemna daihna zong pia hi mawk ahi ve. Halleluiah. Korea AG te pen teng guk pawlpi khat. A nihna ah Presbyterian zong leitung bupah a lian penpen Korea mah a om. Pawlpi mi 40,000, member 40,000. Tuiphum zong leitung bupah a lian penpen Korea mah a om a, pawlpi mi 50,000 pan 60,000 pha. Bang hang? A awngawngte. Amau pen, amau pen Korea khanlawh nadingah antanga thungena a si pen 10,000 pha hi ci-a ciamteh uh ahi ve. Ei Zomite pen kei theih antanga a si nih. Ahi hang Facebook sungah a hoih lama positive a a comment om lo. Bangci khantoh ding? Nungak nusia sanggam nu bang pen hih lai-ah kong pai ma ko tawngphi la ah a giak khawm kai ve uh a. Kei giah ah pen amah ni 20 na na val khin. A ci zawmta ahih manin ah, Sia aw, thu ngetsak in ci-in ah nitak nih thu ngetsak ngei hi. Tua leh hih lai kong pai ciangin hih lai ka om sungin ah hong nusia. Ni 38 a phak ciangin hong nusia. Tua leh Facebook hong tung ta. Bang kigen? Na haina in hong umsak hiam, na upna in hong haisak hiam? A nuai-ah haina, haina, haina. Korea-te a hai mana hih zah khangto. Zomite hai zo lo. Zomite pil luai cianga ei a pen pil lo liang kikhen thangthang. Bang ci ding nu le pate? Korea-te pen antanga thungena si pen 10000 a phakte amau leitung theih khopin khangto ahi. A awngawng Zomite hi ta hen. A awngawng Zomite hi ta hen. Amen. Amen. Ngaihsut ta ka hi nu le pate. Ei a nih bek si pan ahi. Awng, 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 awng mawk hi Korea-te pen. Tua manin ah amau hih zah in ah khangto hi ci-in ah kiciamteh hi. Lai Siangtho na en le uh cin, Kha Siangtho nasia taka a tualbualna mun pen a pualama ten zukhamsa tawntung hi. Pentecost ah Kha Siangtho a kum ciangin a pualam pana ten zukhamsa ahih manin Peter in ah, ute naute aw, nai 9 sat pan hi, zu nek hun nai lo hi, ci zawzen. Hannah pen a lungtang kitam khama Kha Siangtho tawh a holim teh siampi Eli in zukhamsa hi. Dai dide lak khawngah na lamdang piang khol lo hi ei. Cidamin nipi kha sung nu ka taina dam zen. A ci vatvat om lo hi ei. Tawmkhat mah ki-awng pian, tawmkhat mah kiso pian. Hei, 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 kidiang, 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 kidiang. He. Tua ka dian sunga lah ka taina a dam a. Tua dan om ahi ve. Nuntak kikna thupha. Akling khuaval kha bang zawzen. Ei bel a masita khiman bang thupi sak zawzen in. An zote aw tawh lah tun khol loin. Mikangten bel a masita khi khawng a mansak le bel amau a vitamin pi ahih ciangah zong eu zo zaw deuh e. Ei a an zote aw tawh lem mahmah lo. Cidamin cite ta mawkin buangnai valh kha mah bangin. Thalaisai a sak kik ka sak laitakin ka kawngna dam cih khawng om khol lo. Na za kuleng gen leu cin. Kei bang za ngei lo. A yanga Topa kibiak kilim kilam ki-awng. Amen. Kiso kinuai kei purung padang sa. A lamte zong teivang mel lo ai cia set van khong tuan se mang. A tua daldal bang om zawzen. A tua bang lak khong natna khong dam e. A tua bang lak khong Topa aw za e. Tua ahih manin Zomite pen a aw ngawngte hi ta hen. Halleluiah. Ei a bang cin a lamdang pian ding. Sia Thawn in ah tu sun a ka kiho leh khatvei saklama sanggam Hiang Mun tenah kum 115 cinna speaker ding ang cial ci. A bang cian o Jubilee pipi a kei evangelist khan cial na ua ka cih leh A upa pa in ah, "Sia, gen vet kawh. Khanlawhna kinaksap lua. A bang ci-in maw?" ka cih leh, "Nunga kong pai ma deuh a ka biakpiakna bang uh, men fellowship biakpiakna hi in ah, kikhawm vekpi guk pha. Thum in pulpit luah, thum in thu ngai. Tua a thu ngai thum teng lakah nih lusu, khat pan ngai teutau. Tua a ngaipa bengngong." Tua bang ci nawn ding. A genpa bangin hahkat lua kisa, tui dawn phapha ci. A mipi thum lakah nih ihmu, khat in ngai tiuteu, a yang amah a bengngong za vet lo. US a ka sangkahpih khat, tun US galkap tum khat om ahi ve. Ka kimuh leh bang hong gen hiam cih leh, aman bel, "Lawm Mung aw, lawm, kuamah zak loh kalin ka pawlpi leh nih cia cin mah olsa pen ing." "Ha?" ka cih leh, "Ka pawlpi leh nih cia cin mah olsa pen ing." "A bang cin maw?" ka cih leh, "Nih cia zong i cin cianga a lak khawhkhawh kul se lo. Tuhsuk, hong poto, lopa teng dep, khawhkhawh kul lo a hunte la ziau, ol mahmah. Tua mah banga ko pawlpi zong maw, kikhop cianga a nungah ihmu ta zonga kuamah langphong lo. Noah dana tu nih, ding nih, khutbeng nih cihte la om se lo. Nih cia cin leh ka pawlpi mah olsa pen ing." Ken bang gen ka hiam cih leh, "Lawm aw, ol mah in ci ei tua, ahi hang na lamdang mu ngei kei nuteh," ci ngai. A aw ngawngte mah in na lamdang mu hi. Amen. Amen. Bartimai awng a, Kanaan numeinu zong awng hi. Jesu in a e-sai-ah thudon ta kei leh a awng teiteite bi-sai-ah kilehkik hi. I Topa in hong telsak ta hen. A thumna ah, kuate Jesu lunghimawh hiam cih leh, a pangkhol khikhete Jesu lunghimawh hi. Amen. Amen. Tunin zong a nungguala tute le a mai-a tute pen biakinn sung veve hi napi-in, a mai-a tuten a mai a ut manin nai bangzah hiam khat mapai khol a, na pangkhol ahih manin thupha om hi. A pangkholten thupha ngah hi. Jesu lunghimawh hi. Zekhe tun tom ci Lai Siangtho in tua ciang. I Sia Kam Hau in bel Zekhe tun tom dan bel pi 2 ci na. Tua ciang lian bel a galik a Hebia la thei lo kaite kei bang tel keng ina. Sia Thaw leuleu in Lazarus i gawn dan pen bangzah dong a gawng hiam cih leh a guh le a vun bek om ahih cianga a lawmte khat tawh kitawngin a lawmpa heh luan a zangsam a manin a kaihto le a lai pen a maitung. Lazarus i gawn dan le Zekhe tun tom dan tua ciang ci ni. Zekhe pen a tun tom inah Jesu mu nuam, mi lakah mu zo lo. Ahih manin a Zekhe pai nading lampi ah na na taikholin theithek tungah na na pangkhol hi. A pangkholten thupha ngah hi. Amen. A pangkholten thupha ngah hi. Tua leh hong gen leng, i zadah ding hiam? Nang bang pangkhol, i Zomite ni panpan bang Jesu maw thusia? Sia Thawn, aw sia, tu laitak omin sun le zan kiho. Tuni-a ka kikup uh pen bang hiam cih leh, zani-a media vai i gen pen aman zong hong confirm in ah, bang hong gen beh hiam cih leh, sia aw, i mite adingin ka kha a dah mahmah khat hong gen leng. Tuni-in Zomi thuthang sungah ka et leh bang kici lawmlawm hiam cih leh, pastorte aw, na ut ut in hong gamta kei un. Hih panin a vekpi-in hong genkhia ziahziah ding hi ung ci-in ah, pastorte thanemna a lawnkhia nuamah a pang gige Zomi i om pen na sa mahmah ing ci. Tuni-a na pan pen bang, gentehna Zomite lungsim i hoih lohna pen, hih lai-ah innkang khat mu leng, tuisuak a phelh ding sang Facebook a ten ding masak zaw. Tua hi ve na panpan. Nang tua lai-ah khasum bangzah sang? Ei pen thuhoih pang lo, thusia pang. Bang thusia teng ka lawn thei diam? Kua i a ne chat teng ken ka lawn thei diam? Zawh ngeu in zusa a pan banga Zomite in thusia pangpang khak. Tuni-in Zekhe bangin Jesu kipang ta hen. Amen. Amen. Hong gen ning, na pastorte uh zong mihing hi, khial thei inteh. I reverendte, i doctorte mihing hi, khial thei inteh. Amau gengen lo, Lai Siangtho sungah zong Pasian in ka lawm a cih Abraham nangawn in a zi pen ka sanggamnu hi ci-in zuau phuak kha a, Mosi nangawn in suang thu pia o a cih pen va sat kha teitei a, David nangawn nu le pa khialhna va zang kha a, Topa in ah kei neih bang lungtang a nei, ka lawm a cihte nangawn khial thei ahih leh, Zomi pastorte, Zomi reverendte, Zomi doctorte a khial mah ke. Ahi hang nang pan pen thusia ahi lo ding thupi ahi ve. Halleluiah. Ute naute, tua pen na nuntakpih ding hi. I nuntakpih ding hi. Thuhoih kipang ta hen. Jesu kipang ta hen. Thusia panga om mawk. Kihta khol lo mawk ei ve mi pen. Ei tum taktek a at ziahziah kei. Khauh pai lo ta, i kidop kei leh Zomite in thuhoih za zo nawn lo. Tua mi pasal neih leh mi mawh mi khial leh mi i a ne chat leh nang kisai lo. Mawh le khialh bangin hong kithuk pahpah ding hileh ei tek zong teksih khol ding ei maw? Teksih dinga khut lam ngam kua om? Tuni nang bang pang? I Zomite in i panpan bang ahi a? Ute naute, ngaihsut tak mahmah hi. I siapite khawng, i tungsiah, i makai, i lutang dite khawng, hih lai-a hong khangto pan litlit dite khawng, nuainuai, tawhtawh, dawtdawt kul lo. Ken tun ka uankhan chat hong gen ning. Kei evangelist hing. Kei tungsiah, ka mai-a a tai evangelist peuhmah gensiatna ka kam zang lo ding cih ka khensat hi. Bang hang hiam cihleh, Ka mai-a taite, kei pa mahmah nangawn zong ka khe tawh kum 5 pai man kaih teh, ka mai-a taite bangzah taka gim ding cih telhuai ahi ve. Ei bel khamangthang vei hi nawn kei. A tua ci, a tua ci uh hi peuh ci dih mawk. Amau sep zah cincia zong i sep tuan lohpi. Mawkmawk. Tuzan a na pan bang ahi a, konglak na vak teh thusia pangin theithek khong tukhe kha se lo. Mi nih le thum kiho leh kua pawlpi a gensia hiam, kua sia gensia hiam ci-a, a mi giding tapi banga pangkhe kha in, zang masaksak lawnkhia ziahziah. Tua ciang tawh na nuntakna na kiphal le bel nang thu inteh, ken bel pammaih sa ing. I pan pen Jesu hi ta hen. Wow! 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 Khut beng i kipsak ziahziah nei guai. Halleluiah! Tua ahih manin nang bang pang na hiam? Zekhe in Jesu pang hi. Amen. Amah maw, theithek kungah na na tu hithiat in, Jesu zong Messenger pana theisak khol se lo. A Messenger pana Jesu kiangah, Jesu, hong pai ve lecin maw, lam nambat tua zah tua zah na kei na tungah na om ding khuadak ko maw, ci lo. Aman pang ziau. Tua pen Jesu in a theikhol hi lo napi in, hong paipai, hong paipai in ah, a lunggulhpa omna mun a tun teh khuadak to ahi ve. Amen. Tua ahih manin nang zong Jesu pang ding. Na kiang hong tun ciangin a lunggulhna munah Jesu khuadak dinga hong mu veve ding hi. Halleluiah. Na pawlpi upate le na pawlpi makaite in hong muh loh hang a lunggulhte Jesu in mu hi. Bang hang hiam cih leh a kilunggulhna munah Jesu khuadak hi. Mukhial ngei lo hi. A lunggulh le lunggulh lo kithei ahi. Sia Thang Khan Kam te khal lai-ah ka khua uh hong pai in ah, kha meihalna bawl den ahi ve. Nitak a kha meihalna bawl in, mul le kituk ziahziah. Ko pawl bel a lunggulh lo lamah na pang kha kaih ciang uh a, zong i neu phengphit mah hi ve. I melisa zong hi cia vala pha peuhmah lo. Tawta lu le cih ciangah dan meitang thum thu khat tawi lel lan in ah. No zong a thei tampi om lel nute. Kawng a tep lel lan nong in ah. Dan meitang thum thu khat tawh a mai-ah ding let lat in. Siapa Sia Kam Pu in pen kha meihalna bawl ciangah mite pen husa tuk ziahziah. A tua a kituk ciangah ko pen a tuk lo limlim dingah a ut hi in ah. A mai-ah ding. Kha meihalna hong bawl hi ta. Ute naute, na khut uh na lam un, lam. Na mitsi un, mitsi. Kha Siangtho hong kumsuk dinga leitang na kisat nading hi. Naukaih in na kap dinga, kamtuam na ngah dinga, vision na mu ding hi ci ta. Ei bel a kisawm lo limlim hi mawk ahi cia. Tuk khak le bang cia khe bang a nunglam thaukhol. Tua bel tangping le ngaih kei le baih lo ding ahi ve. Khe a nunglam thaukhol ding sitset. Kha meihalna hong hon ciangah mi teng pudung. Ei bel a sawm lo ei ciangah tuk lo pah. Nih le thum ding pah lenlan ke. Sia Kam Pu hong tuaksuk, a tuk lo teng hong nungzui hi ta. Tala lawng seuhseuh. Lungsim in tuk veih maw. Tala lawng seuhseuh. Sa ci ta leh lah kithal lot thei mahmah lo. Sawtna cia lawmpan zong za nuam lo ahih ciangah khut tum ta. Ka talang tat. Naupang nono lungtang nei kong tum kham deh. Ci mawk ahih ciah lau luah thal tuk suk. Tun ka ngaihsut ciangah pen bangzah a sum ka hiam? Tua lai-in a na tuk leuleu pawl hi leng hih lai sang sang zaw lai ding a ci kai ve. Amen. A lunggulhte a tu kai ve. A lunggulh lote i sawn hangah a mailam hong kin zaw sop hi ve. Bang cih dih tua thakhat thu a khah le bang muk tu vat dih lai ahi. A tua bangte a Jesu khuadak thei lo. A pangkhol khikhete kiangah Jesu khuadak hi. Papi khat bang pen tuni dongah a suan a khak hamphat lawh ka cih pen lunggulh lua hi mawk. A tua leuleu in lunggulh lua mahmah ciangah tuk sawm limlim hi ta. A din phet-a a tuk nading en kholkhol hi bang. Tuate pawl pen zekhe nam hi pai ve. Amen. A din phet-a pen a tuk nading en kholkhol in. Na khut uh lam un. A lap bek zong amah 45 degree on khin hi ta. A tukte lakah zong a masa ding ut hi lai. Tua a hon phet ciang bangah ko bel um lo kai ciangah en gige in. A kihol lian ciangah hong tuksuk in ah. A up veve dan pen a tuk ciangah numeite tungah a lu kingai ciah thoto in a numeinu khin in lum kik nong ai. Ko a gei pana nuih cih taka nuih. A tu lai hi le no danin Facebook ah kong lawn ke. A Facebook la om lo ahih ciangah en in nuih cih taka nuih in. A yang tun tua pa khanggui le kei khanggui ka etteh amah mah hampha zaw veve sa kei. Bang hang hiam cih leh tu ka tun ciang bel mun khempeuh guah zu napi in khal ciangin singnimnate mah guah mal kia hi. A lunggulhte kiang mah thupha kia hi. A deih vauvaute kiang mah thupha kia hi. Amen. Tua ahih manin i Topa Jesu pen kuate lunghimawh hiam cih leh a pangkholte a lunghimawh. Amen. Amen. A pangkholte a lunghimawh Topa hi. A tawpna le a lina. I Topa Jesu in ah kuate lunghimawh hiam cih leh a puan mongtep a lawngkhate lunghimawh hi. Amen. A tangthu i theihsa mah bangin Topa Jesu hong pai-in a kiangah mite in zong nawk ziahziah ta leh u ke a ke ci peuhmah lo. A pai ngei a pai, pongman a pai. Ahi hang siluang natna kum 12 a veinu inn pan a paikhiat limlim a, a puan mongtep lawng ning ci-a khensatna a neinu hong pai in ah mipi lakah zong a namsiat tawh zong kisuang ve, zong kihui ve. I kipuahpuah zong kitel thei lai ci leng maw? Kum 12 bel tel nop mahmah ding ahi ve. A nung khawngah thopi khawng in zui litlit ve. A yangah amah pen inn panah a paikhiat a bang dingah pai hiam cih leh a puan mongtep lawng dingah pai. Tuni-ah nang bang hih ding hong pai? Bang hih ding hong pai, ute naute? Zomi teng kimukhawm ding hong pai? Ahih kei leh puan mong tep lawng dingah kua teng pai? Ahih kei leh kikhawm pongpong ningin ka lawmte kiangah tuzan va giak ning. Inn pan nong paipih lungtang thupi hi. Topa Jesu in kua lunghimawh hiam cih leh, inn panin a puan mong tep ka lawng ding hi a ci nu lunghimawh hi. Amen. Den ciangin a thu ngen ding hi hang ei. A puan mong tep lawng nuam teng Topa vangliatna pusuak ding hi. Kum 2020 sungah teci na pang ding hi. Amen. Na pang ngeingei ding hi. A dangten pen pongmana nawka, numeinu in pen upna tawh nawk hi. Tunin eiteng pen pongmana a nawk honkhat om hiang? Pongmana kikhawm honkhat om hiang? A hiang numeinu mah bangin tu tungin ah a ci tentan om ding hiang? Topa vangliatna pusuak dinga na ngah ding hi. Halleluiah. Amen. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu pen a um mite kiangah a vangliatna pusuak hi. Amen. A um mite kiangah a vangliatna pusuak hi. Tua ahih manin tuzanin na um hiam? Na natna dam zo dingin na um hiam? Na vai a vengsak zo dingin Jesu na um hiam? Na Lazarus pen a thokiksak zo dingin Jesu na um hiam? Upna tawh a lawng miten teci pang ngelngel ding hi hang ei. Thuk lai-ah Tedim DC7 AG te sia teng, Sia Thang San in tentan hong pia. Ka vek uh a sia vive, ko tum taktek a a kingap vive. Tu phingpheng. Tua le Sia Thang San in bang hong gen hiam cih leh, siate aw, Peter pen tui tungah bang tan pai hiam hong ci maw? Hong cih lian ciangah sia vive kisa mai ciah ka vek uh a Lai Siangtho the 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 kisa lem. Pawlkhat bang Peter zong nuam Lai Siangtho lui lem thapai la. Isaiah khong lem veva kei. A za thei zaw deuh ten bel Lai Siangtho thak lam phen en tek. A Lai Siangtho ah bel Peter tua tan pai hi cih bel na om lo mah ahi. A Sia Thang San in lah Peter pen tui tungah bang tan pai hiam ci den ahih ciangah, tua leh dawng ci kei mawk ahih ciangah sia khat hong ding. Sia, ken kong gen thei dia? Gen o. Lam nga pai. Nang a bang cia lam nga ci? A Lai Siangtho lianah om lo ahih teh upmawh tek a gen hi pah leng. A gunkuang pana a zuankhiat bekbek pen lam khat bel pelh lo hi ding. Tuate tum pah lo ahih manin a tai daidai teng tawh bel lam nga huam hi ding hi. A cih leh Sia Thang San in man lo, nue. Tua le khat hong ding. Sia, ken kong gen dia? Lam thum. Nang bang cia lam thum ci? Lam nga sausa luan ahih ciangah lam thum a ci kai. Lai Siangtho ah maw om lo, om kei leh la man lo. Tua ciangah a sia teng bekbek pen en gige. Lawmpan hong gen le bang hong gen tam maw? Hih Lai Siangtho sungah om lo pia man bang gen tuan ding ahi a? Ngak gige a ka ngaih uh leh, aman hong gen ciangah lai hi lo mahmah. Bang hong ci mawk hiam cih leh, Peter pen tui tungah bang tan pai hiam cih leh, a up tan pai. Amen. Na up ngam zah na ngah ci ve. A puanmong teep lawng nun pen, a puanmong teep lawng leng dam ning cih um ahih manin a up ngam zah amah ai hi. Zomite Kha Siangtho in i up nang khan ta hen. Amen. Malaysia kimat kihen tam ei, ka tom kei ei, tuihual om ei, i up tantan pai lel ding. A lau teng Kawlgam a ciahciah, a um teng paipai, na khalau ni nia tum ding. Hi mai tai ve. Pawlkhat bang a thu a zak phet a ciah. Bang hang hiam cih leh a up tan. Hi mawk lai. Pawlkhat in la khua phawk mahmah lo. Kat nei hiam cih leng la nei dede lo. Ahi hang la lungmuang lua kisa tho kolong bang melmel le. Bang tan pai ding hiam cih leh i up tantan kipai hi. Amen. Amen. Mailam a ding na up lai le mailam pai lai ding. Nunglam a ding a na up le nunglam ciah ding. Up tan kipai. Sia Go Nang in ah bang teci pang hiam cih leh, Carmel mual ah pawlpi phuh cil lai in ah ka va kah leh, nupi khat in ah, Sia Nang aw, Kawl ah va ciahsuk inla, na sum guan nading ippi na ut zah khat va lei in hong ci ci. Tua le kei zong Carmel pan a ciahsuk in, phai ka tun ciangin ip kang thak sitset nga ka lei hi in ah, ka pua to ci. Nupinu in ah, Sia aw, na bal o le ci. Ken bal, aman sum bekbek hong thun ziahziah ci. Ka ciah ciangin ah singkuang sungah tua ip kang teng ka koih ci. A biakinn hon ciangin bang teci pang hiam cih leh, tua lai-ah 5000 lai om nai lo, 10000 lai om nai lo. Ippi nga ka lak pen i biakinn bei khempeuh 1000 lai-in om leh ippi nga pha lo mahmah ding hi ci mawk ahi. Tua ding sa leng ip 50 na lei leng ci mawk ahi. Amen. Hai vaisan hi teh. A yang Lai Siangtho gen hi. Na up le Topa vangliatna pusuak hi. Amen. Sakhan zi-ah khulseih ka bawl leh thupha dawh ding khat hong suak. Nitak ciangin ah thupha kidawh ding hi ei, hong kiging vo ka cih leh, amau zong hai loin ip kang vive mang kiging in. A hun ciangah kipan ni ei ka cih leh, a vekpi uh ah ip kang vive ka mai-ah bal tawh vangsa khemham kei. Tuate ka patauh khat hong suak leuleu in. Ahi hengang teng kuan dim mawk ding ahi a ci. Ahi hanga Pasian min tawh i ci ahih teh Jesu min mah tawh dip ding hi cei ci. Sia Biak Lian tawh, no zong na dim uh guai. Na deih teng uh na guang uh la ko zong dim nung ei ci. Jesu min tawh a deih teng uh ka dim uh hi, dim ziahziah, dim ziahziah. A tua teng tawh man lel le phamawh lo napi in. A ciah ciangah bel pawlkhat in tua a ip kang pen khep sitset in a nungah gup siat ziau in ciah in tua bel lemna khat nei. Pawlkhat pen a tua a ip hawm pen a gong gak in a gik mahmah dan khat a pawse. A puak ciangah biakinn gei-a pawl dangte nuih cih taka nuih. A tua kanya kansian pen kei hita. Sia Thang Lam Mung makaihna kici ding hi maw, kaih cianga lungsim in bel na lawmte dana khep lel lo a ci pia. A biakinn pua zong hih sese kul lopi khep suk lel ve ua cih kei khat a. A yanga pawlkhat pen a tua hawmpi mah a gik mahmah dan khat a pai kaikai ahih cianga a vengteng nuih citaka nui. Tua le kei zong thu ngen. Topa, hih hangin mindai ka thuak ding hiam? Hihten telkhial ding hi. Kei a kan a kan sian hi. Hong suah mana a pulak hing. Ka nung ka ma zong a thei hi tuan keng. A galik a hebia zong a tel hi tuan keng. Hong suah mana a pulak hing. Ka cih leh Kha Siangtho in hong hopih lian. Ka ta aw, hua lai-ah a nuihsanten a ippi mu. A yang a puaten a ippi sunga thu mu ci ahi. Halleluiah. Amen. Tuni-in kuate Topa lunghimawh hiam cih leh upna tawh a puanmong tep lawngte Topa lunghimawh hi. Tua ahih manin tutung i Zomi khul seih hial ding hiam? Thungen loin ciah ken sanggam aw. Na pianthak nai kei leh zong gupna thu a tel lo vasa note aw zong a tel Topa hi. Na piangthak a, na piangthak kei zong kiko limlim in. Bang hang hiam cih leh tu laitaka i etet i Zomi khui om mah bangin hih ciang i tunna sanggamte i sulnung ngaihsun leng. Na khuahul bangzah luang hiam? Na khitui bangzah luang hiam? Topan tuihual sungah a tum ding hong lunghimawh ahih manin tu zaninah na taklam khut ah Topan len nuam hi. Topan hong tonpih nuam hi. Topan hong khapai suak ding hi. Sanggamte, it le ngaih tampi tak tawh kikhelh lawh khin ta hiam? Na maban ding na lungngai hiam? Tuni-in Topan hong lunghimawh ahih manin hong delh lai hi. Tua ahih manin tu zaninah hih lai-ah numeinu mah bangin, "O Topa, hih ciang hong kha nang hi teh. Hih ciang ka tunna zong nang hang hi teh. Hih ciang hong khapa in a bei a tawp dong tavuan la zo dingin ka um hi. Mite in ah zu-en vai bangbang a gen zongin Lazarus a sisa pen a hingsak thei Topa hi. Hing kik taktak ding ahi, ute naute. Ei teng kikona aw Topan za ding hi. Ei teng thawm ging hangin Syria galkapte tai ding hi. Tua ahih manin i Topan hong lunghimawh hi. A huangpu ah tai nawn kei ni. Sanggam, thu ngen ding hi hang. Tutung Sen kum thak pen January kha i anpal kha hi. Tuni a na ki-apna pen kum thak ki-apna hi lai hi. Kha 12 kalsuan ding hi hang. Ute naute, Sen gama natna pen Malaysia khat tung hi ci-in ah message ngah hi hang. Leitung pen kigen thei lo hi. Tuni-in na taxi tuanna maw, na khualak vakna maw, ahih kei leh na bazar paina maw, huih lak nasepna tampi tak om hi. Tuipi tungah hong len thei Topa, Topa vangliatna Zomite sungah tuzan paikhia ding hi. I mu ding hi. I mu ding hi. Tua Topa in hong lunghimawh manin ei teng hong kaikhawm hi. Guak ciah kei ni. Topa tawh kalsuan khawm ding hi hang. Amen. Amen. Tua ahih manin sanggamte thu ngen ni. A mai-ah ta kei mah ni. I tat loh hang a ta zahzah i khukdin khit teh na tutphah limlim pan kal khat bek ahi zong suan ding hi hang. A tungate i omna tek ah cin ni. Sanggamte, tuzanin Topan hong lunghimawh. Aman late sang ei hong lunghimawh zaw hi. I zon late pen Topa kiangah om lel hi. Tua ahih manin Saul in, ciah kik ni, ka pa in late sang kei hong lunghimawh zaw hi a cih bangin, tuni-in i Pa kiangah ciah khawm ding hi hang. Amen. I vekpi in ah dingto khawm in ah praise and worship te hong mun hong laksak un la.